We are going to start. The camera is on. This is being broadcast also on various Facebook, including from our media partner, Wisima News. We are going to have a very interesting event on a topic that has raised passions, especially in the Burmese community, about all male panels. This is actually a global issue. It's not really an issue only from Myanmar, and for sure it is a Southeast Asian issue, as you can see also on the panel outside. And today we are going to talk about the broader picture, which is about democratic representation and gender inclusion in Southeast Asia. The manual is just one form of this exclusion, meaning a woman expertise is not recognized or not recognized enough. And this is what we will be talking today. But we will start first to recognize the leading role of Myanmar in this discussion. We will start with welcoming remarks by Nangmut Mut. Nangmut Mut, please. She is the General Secretary of the Women Leagues of Burma. She is the main initiator together with Salween Institute. We will introduce later on the panel. So the program is first the welcoming remarks and then the panel I'm talking about. So please. Thank you so much. I'm really pleased to meet everyone here. But in this opening remark, I'm going to speak in Burmese because we have someone who is going to help with the interpreter. So please make your interpreter device available. Thank you. Which channel? Channel A. H. A. Yes. Channel A. A. H. Channel X. E. Or E. Oh, E. Not E. Okay. Not A. Okay ပါဒီမှာလာရောက်ပေးတဲ့ဒီကမိတ်ဆွေတွေအကုန်လုံးပေါ့နော်အများကြီးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟောကျွန်တော်တို့ဒီဓာတ်ပုံပြပွဲကနေရလဲအများကြီးကြိုဆိုပါတယ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်မပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ကျွန်မကဆွမ်းနာတော့လည်းမိတ်ဆက်ပေးသွားသလိုမျိုးကျွန်မဒီအမျိုးသမီးများဖွဲ့ချုပ်မြန်မာနိုင်ငံပေါ့နော် Women League of Burma ကနာမမိုးဖြစ်ပါတယ်လက်ရှိမှာတော့ကျွန်မဒီတစ်ထွေအတွင်းရေးမှုနေတဲ့တာဝန်ကိုလှုပ်ဆောင်နေတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီဓာတ်ပုံပြပွဲနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူဖြစ်ဒီအဖွဲ့၃ဖွဲ့ကနေမှပူပေါင်းလို့ဓာတ်ပုံပြပွဲကိုကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်တာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအမျိုးသမီးများဖွဲ့ချုပ်မြန်မာနိုင်ငံ Women League of Burma နဲ့ဒီ Salween Institute for Public Policy ရဲ့ကျွန်တော်တို့ SEA-Junction ရဲ့ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါပူပေါင်းဆောင်ရွက်တဲ့ပွဲလေးဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဓာတ်ပုံပြပွဲကတော့ဒါပထမဆုံးအကြိမ်လှုပ်ဆောင်တာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီပထမအကြိမ်လေကျွန်တော်တို့ဒီထိုင်းနိုင်ငံချင်းမိုင်မြို့မှာလည်းကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့ March လမှာတစ်ခါလှုပ်ဆောင်ခဲ့ဖို့တဲ့နည်းနည်းပွဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီ March လအဲ့ဒီလုပ်ခဲ့တဲ့နောက်ပိုင်းကနေမှဒီတိုးတက်မှုတွေလည်းတချို့လေးတွေရှိတယ်ပေမဲ့လည်းတစ်ဖက်မှာကလည်းကျွန်တော်တို့မြင်နေရတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်ဒီလိုမျိုး Manel တွေကဆက်ပြီးတော့အများကြီးရှိနေတာလည်းကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ပထမအဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီမျိုးသမီးများအဖွဲ့ချုပ်မြန်မာနိုင်ငံရဲ့အဖွဲ့အကြောင်းလေးကိုနည်းနည်းလေး mix up ပေးချင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမျိုးသမီးများအဖွဲ့ချုပ်မြန်မာနိုင်ငံကဒီတိုင်းရင်းသူပေါ့နော်သူတိုင်းရင်းသူဒီတကယ်ဒီနိုင်ငံရေးနောက်ခံမတူခွဲပြားတဲ့တိုင်းရင်းသူအမျိုးသမီးအဖွဲ့အစည်းအဖွဲ့ကနေမှဖွဲ့စည်းထားတဲ့ဒီအဖွဲ့ချုပ်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီအမျိုးသမီးများအဖွဲ့ချုပ်မြန်မာနိုင်ငံကအခုမှမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ကျမတို့ဒီ1996ကနေမှစပြီးတော့ဖွဲ့စည်းတဲ့အဖွဲ့အစည်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျမတို့ရဲ့ဒီအဖွဲ့ဝင်အဖွဲ့အစည်းတွေကတကယ်ကိုပဋိပက္ခတွေမှာပေါ့နော်ဒီစစ်ပွဲတွေဖြစ်တဲ့နေရာပဋိပက္ခဒေသတွေမှာပဋိပက္ခအလွန်ဒေသတွေကနေမှလာပြီးတော့ဒါစုပေါင်းပြီးတော့ဖွဲ့ထားတဲ့အဖွဲ့ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျမတို့ကဒီအမျိုးသမီးများဖွဲ့ချုပ်မြန်မာနိုင်ငံဒီအမျိုးသမီးနိုင်ငံရေးအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုလည်းကျမတို့ဒီခြေညာထားတဲ့အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုလည်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျမတို့ကဒီအမျိုးသမီးများဖွဲ့ချုပ်မြန်မာနိုင်ငံအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအမျိုးသမီးအဖွဲ့ချုပ်ဖြစ်တဲ့လျောက်ကျမတို့ဒီအမျိုးသမီးတွေရဲ့ခွင့်ရမြင့်တင်ရေးကိစ္စတွေအမျိုးသမီးတွေအပေါ်အကြမ်းဖက်တဲ့ကိစ္စတွေပါပြောင်းအောင်လှုပ်ဆောင်တဲ့အပြင်ဒီတကယ်ဆုံးဖြတ်ချက်ချမှတ်တဲ့နေရာတွေမှာနဲ့ဒီဥဆောင်ပြုတဲ့နေရာတွေမှာ
တကယ်ကိုဒိတ်ပဲပြေးသွားတဲ့အမျိုးသမီးတွေပါဝင်ဖို့ပေါ့နော်ဆိုတော့နိုင်ငံရေးမှာအမျိုးသမီးတွေပါဝင်ဖို့ကိုကျမတို့ဆိုင်မှာလှုပ်ဆောင်လာတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဖွဲ့ချုပ်ရဲ့ရည်မှန်းချက်ဒီတကယ်ကိုတရားမျှတမှုဒီငင်းချမ်းရေးပေါ့နော် Federal Democracy ပြည်ထောင်စုပေါ်ထွန်းရေးဖြစ်တယ်ပေါ့လေဒါကကျမတို့ဖွဲ့ချုပ်ရဲ့ဒီစတင်ဖွဲ့စည်းရတဲ့ရည်ချက်နဲ့လက်ရှိဒီနေ့ဒီချိန်ဒီကျမတို့ရပ်တည်လှုပ်ဆောင်နေတဲ့အကြောင်းအရာတွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျမတို့ကယုံကြည်တာတစ်ခုကကျမတို့ဖွဲ့ချုပ်မှာကျမတို့ဒီ Federal Democracy ပြည်ထောင်စုမှာတာရင်ကျမတို့ကဒီစစ်ပွဲတွေကိုကျမတို့ရတတ်နိုင်မှာဖြစ်တယ်တကယ်လို့ချင်တဲ့တရားမျှတမှုငြိမ်းချမ်းမှုတွေကိုကျမတို့ဖော်ဆောင်နိုင်မှာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ပြောတဲ့ Federal Democracy ပြည်ထောင်စုကိုဒီအရောက်သွားနိုင်ဖို့လုံးနိုင်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကမဖြစ်မနေအရေးကြီးတဲ့အကြောင်းအရာနှစ်ခုပေါ့နော်တခြားလည်းရှိတယ်မဖြစ်မနေကိုလည်းကျမတို့ကြော်လွှားရမယ်ထည့်သွင်းစဉ်းစားရမယ်အကြောင်းအရာတစ်ခုရှိတယ်ဆိုတာလည်းကျမတို့ဖွဲ့ချုပ်မှာအများအားသုံးသပ်တယ်အများအားဒီအပေါ်မှာရပ်တည်ပြီးလှုပ်ဆောင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကတော့ဗာလဲဒါလည်းကျမတို့ရဲ့ Federal Democracy ပြည်ထောင်စုတည်ဆောက်ဖို့ကိုချိန်ချောက်မှုဖြစ်စေတာတစ်ခုဖြစ်တယ်နေ့အနေနဲ့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဖို့ဝါဒကြီးစိုးမှုပေါ့နော်ဆိုတော့ဖို့ဝါဒကြီးစိုးမှုကိုကျမတို့ကအဆုံးသတ်ကြော်လွှားမှုတွေကျမတို့လုံနိုင်ဘူးမဟာဗမာလူမျိုးကြီးဝါဒကိစ္စကိုကျမတို့မကြော်လွှားနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ Federal Democracy ပြည်ထောင်စုကိုကျမတို့ရရှိမှာမဟုတ်ဘူးဖော်ဆောင်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုကျမတို့ခိုင်မာယုံကြည်တာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အခုတစ်ပြည့်ဒီနေ့ဒီလိုပွဲလုပ်တာကျမတို့တစ်ပြည့်ဒီဖို့ဝါဒကြီးစိုးမှုအခုဆိုရင်နော်လုံးဝဆက်ဆက်နေတာဒီဖို့ဝါဒကြီးစိုးမှုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါကလည်းဒီဖို့ဝါဒကြီးစိုးတဲ့ဒီလိုစကားဝိုင်းတွေဆက်ပြီးတော့ရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့အနာဂတ်မှာသွားချင်တဲ့ Federal Democracy ပြည်ထောင်စုအကုန်လုံးဒီငင်းချမ်းစွာသူရှင်တွဲနေရှာပြေးထိုင်ရေးတရားမျှတရေးဆိုတဲ့ဟာနဲ့ပို့ပြီးတော့အနာဝေးစေတာဖြစ်တယ်။အဲကြောင့်မို့ကျမတို့ဒီလိုမျိုးဟာတွေကျမတို့လည်းမခံနိုင်ဘူးဒါတွေကပြောရမယ်ဒီဟာတွေပပျောက်အောင်လှုပ်ဆောင်ရမယ်ဆိုတော့စဉ်းစားချက်တွေနဲ့ကျမတို့ဒီပွဲတွေကိုလှုပ်ဆောင်တာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်။ဆိုတော့ဆန္ဒပြောလို့ပြောကျမတို့ဒီပဲမကပဲနဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းခြားဒီ regional တွေမှာပေါ့နော်အမျိုးသမီးတွေကအမျိုးသမီးဖွဲ့စည်းတွေရောတခြားသောဖွဲ့စည်းတွေပါဝင်ပေါ်တယ်အမျိုးသမီးတွေနိုင်ငံရေးမှာပါဝင်လာနိုင်ဖို့ကိစ္စဒီဆုံးဖြတ်ချက်ချမှတ်တဲ့နေရာတွေမှာအဓိပ္ပာယ်ပြေဝအောင်ပါဒီအဓိပ္ပာယ်ပြေဝနဲ့ပါဝင်ဖို့ကိစ္စကိုလှုပ်ဆောင်လာတာကျွန်တော်တို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီပေါ်24နှစ်ဆိုလို့ရှိရင်လာမဲ့တလမလပဲလို့တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ဒီချိန်ထိကကျွန်တော်တို့ကဒီဖိနှိပ်မှုများစွာရှိနေသေးတယ်ဖိနှိပ်မှုလို့ပြောတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့စနစ်အရဖိနှိပ်မှုတွေအများကြီးရှိတယ်ယုံကြည်မှုအရတွေဖိနှိပ်မှုတွေအများကြီးရှိတယ်ဒီဖိုဝါဒတွေကြောင့်မို့လို့ကြံခဲ့တာဖိနှိပ်ခံနေရတာတွေအများကြီးရှိနေသေးတယ်ပေါ့နော်ဒီနေ့ဒီချိန်ဒီ challenges တွေကိုကျွန်တော်တို့ကြုံနေရတာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့ဆိုတော့ကျမတို့ဒီအခုဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီတစ်ခါ Manel လောက်တာဒီ Manel photo exhibition လောက်တာကကျမတို့အများကြီးပဲစင်ခေါ်မှုတွေအများကြီးကြုံရတယ်ဝေဖန်မှုတွေအများကြီးကြုံရတယ်ချင်းချောက်မှုတွေအများကြီးကြုံရတဲ့ဟာတွေလည်းရှိတယ်ပေါ့နော်မေးခွန်းကလည်းမေးခွန်းပေါင်းများစွာကိုကျမတို့ကအများကြီးကြုံရတဲ့ကိစ္စတွေရှိတယ်အထူးသဖြင့်ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာအများကြီးထဲမှာဒီမှာကျမပို့ပြီးတော့ highlight လုပ်ချင်တာကဒီအမျိုးသမီးတွေကဒီလို Manel exhibition Manel ဒီ discussion တွေကိုလက်မခံဘူးဆိုတာကဒီအမျိုးသမီးတွေကပါဝင်မှုလို့ပြောတဲ့အခါမှာလက်ရှိတကယ်ကိုဥဆောင်တဲ့နေရာကောင်းဆောင်တဲ့နေရာတွေမှာရှိနေတဲ့အမျိုးသားတွေကဖယ်ပေးရမယ်လို့ပြောချင်နေတာလားအမျိုးသမီးတွေဒီနေရာကိုပဲယူမယ်လို့စဉ်းစားနေတာလားအဲ့ဒီအတွက်လှုပ်ဆောင်နေတာလားဆိုတော့ဝေဖန်တိုက်ခိုက်မှုတွေကိုကျွန်တော်တို့ကြုံရတာရှိတယ်နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုလုပ်နေတာဒီတခြားသောတကယ်ကိုဖွင့်ထူးခံအမျိုးသမီးတွေတက်ပဲလှုပ်ဆောင်နေတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဝေဖန်မှုတွေတိုက်ခိုက်မှုတွေကျွန်တော်တို့အများကြီးကိုလှုပ်ဆောင်နေတာကြုံရတာရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိကကဒီမှာကျွန်တော်တို့ highlight လုပ်ချင်တာဒီကျွန်တော်တို့တွေအကုန်လုံးကအမျိုးသမီးတွေရဲ့ပါဝင်မှုလို့ကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့အခါမှာအမျိုးသားတွေကသူတို့ရှိနေတဲ့နေရာကနေဖယ်ပေးဖို့ကျွန်တော်တို့ပြောနေတာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီအမျိုးသားတွေရှိနေတဲ့နေရာအမျိုးသားတွေကိုအဲ့ဒီနေရာမှာအမျိုးသမီးတွေကလည်းပါဝင်နေရမယ်အမျိုးသမီးတွေဒီနေရာတွေမှာသူတို့ရဲ့အတန်တွေထွက်နေရမယ်သူတို့ရဲ့တုံးတက်ချက်တွေရှိနေရမယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးကိုကျွန်တော်တို့ပြောတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာဒီလိုမျိုးလုပ်တာကဆန္ဒပြတဲ့ခွင့်ထူးခံအမျိုးသမီးတွေအတွက်ပဲလားဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အခုမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ရှင်တွေကိုအကုန်လုံးကလည်းလေ့လာပြီးသားဖြစ်နေပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာလက်ရှိဒီຫນွေဦးတော်လှန်ရေးဆိုတဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တွေအတွက်ကကျွန်တော်တော်လှန်ရေးကဒီ2021မှာစတာတော့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့တွေတော်လှန်လာခဲ့တာကျွန်တော်တို့ရဲ့မျိုးဆက်တစ်ခုနှစ်ခုလောက်ကိုတော်လှန်လာခဲ့တာနှစ်ပေါင်း90ကျော်ပြီပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အခုဒီຫນွေဦးတော်လှန်ရေးမှာဆိုလို့ရှိရင်မျိုးသမီးတွေအခန်းကဏ္ဍကိုကျွန်တော်တို့အများကြီးတွေ့ရတာရှိပါတယ်အမျိုးသမီးတွေကတကယ်ကိုနေရာပေါင်းစုံအခန်းကဏ္ဍအပေါင်းစုံမှာစင်ခေါ်မှုတွေဘလောက်ပဲများဒီနေ့ဒီချိန်ဒီတက်ကြောက်ဒီလူတော်လာရေးမှာပါဝင်နေတာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုပြောနေတဲ့ဒီ Manel ကိစ္စတွေဆွမ်းနာတော့ပြင်ထူးခံအမျိုးသမီးတွေအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ပြောနေတာမဟုတ်ဘူးအခုကအမျိုးသမီးတွေကပါနေရတာနဲ့တကယ်မြေပြင်မှာလည်းပါနေတယ်ကောင်းဆောင်မှုနေရာတွေမှာလည်းတချို့ပါဝင်နေတာတွေရှိတယ်သူတို့တွေရဲ့အတန်ကပေါ်ပြအလေးပေးခံရခြင်းမရှိနေဘူးအဲ့တော့
ဒီတော်လာရေးမှာပါနေတဲ့အမျိုးသမီးတွေရဲ့အတန်ပါလာဖို့ဆိုပြီးလုပ်နေလေပေါ့နော်ဆိုတော့ blog ပြီးတော့ဆိုးရွားလဲဆိုဒီမှာကျွန်တော်ကတော့လည်းဒီကမိတ်ဆွေလည်းကြည့်ပြီးသားဖြစ်မယ်ပေါ့ဆိုတော့အကြောင်းအရာတွေမှာမျိုးသမီးတွေနဲ့တိုက်ရိုက်ဆက်ဆက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုဆွေးနွေးနေတာကစတကယ်မြေပြင်မှာလုပ်နေတဲ့အမျိုးသမီးတွေအတန်မပါလာနေတာကိုလည်းကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအကုန်လုံးကနားလည်ထားပြီးသားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီလို manner တွေဒီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အမျိုးသမီးတွေခွင့်ထူးခံခွင့်ရေးတွေရရှိဖို့အတွက်အမျိုးသားတွေကနေမှဒီနေရာတွေဖယ်ပေးဖို့အတွက်အဲ့ဒီဟာတွေကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်နေတာမဟုတ်အကုန်လုံးကျွန်တော်တို့ဒီလိုလှုပ်ဆောင်တာဒီကျွန်တော်တို့ရတိချက်ဒီလို manner တွေဆက်ပြီးတော့ရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုတွေပဲလုပ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ရဲ့အထူးသဖြင့်မြန်မာနိုင်ငံဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့အခုဒီຫນွေဦးတော်လာရေးမှာကျမတို့ကြီးကြီးကျယ်ကျယ်ကိုကဘာတိအောင်ကြွေးကြော်နေတာကဒီຫນွေဦးတော်လာရေးမှာကျမတို့ဖိနှိပ်မှုတွေအကုန်လုံးကျမတို့တော်လာမယ် Federal Democracy ပြည်ထောင်စုကိုကျမတို့အကုန်ချီတက်သွားမယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးကိုကျမတို့တွေအကျေကြီးကြွေးကြော်နေတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီလို manner တွေကဆက်ပြီးတော့ရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုတွေလုပ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ရဲ့ကြွေးကြော်တာဖြစ်တဲ့ဒီ Federal Democracy ပြည်ထောင်စုချီလန်းဖို့တက်လန်းဖို့ဆိုတဲ့ဟာကိုဟန်တာဖြစ်စေတယ် Democracy ရရှိဖို့အတွက်ကိုချင်းချောက်စေတဲ့လုံရက်တွေပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီကိုကျွန်တော်တို့ကဒါထောက်ပြဖို့လို့လည်းဝေဖန်ဖို့လို့လည်းဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ကဒီအကြောင်းလို့ဒီ man တွေကျွန်တော်တို့ဆောင်တာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့သူတစ်ဖြစ်ဒီ man တွေဒီပေါ်လာတာဒီလိုတွေရှိနေတာဒီကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးနဲ့တက်ဆိုင်နေတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တွေကအကုန်လုံးဒီ manner ကို manner ဆိုတဲ့တစ်ခုတည်းပဲမြင်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒါဒီဖို့ကကြီးစိုးမှုကနေမှဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အကြောင်းအရာတွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးဟာတွေကဒီဖို့ကကြီးစိုးမှုကဒီလို manner လက်ပုံပြပွဲလေးပြလိုက်တာနဲ့မနေ့ကတပတ်ခါကလည်းဒီဟာကြီးကိုပြောင်းလဲသွားမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကိုတကယ်ကိုအချိန်ယူပြီးတော့ပုံစံမျိုးစုံနဲ့လုပ်ဒီချင်းကပ်ပြီးတော့ဖို့ကကြီးစိုးမှုကိုကျွန်တော်တို့ပြောင်းအောင်လုပ်ဆောင်ရမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီမှာရှိနေတဲ့အကုန်လုံးပေါ့ကျွန်တော်တို့ manner တွေကဆက်မရှိနေဖို့ကအကုန်လုံးကတာဝန်ရှိတယ်ဆိုတော့ဒီမှာသူတစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဓာတ်ပုံတွေထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ media တွေမှာပေါ့နော် mainstream media တွေမှာရော local media တွေမှာရောမှာ media platforms မှာလုပ်နေတဲ့ manner discussion တွေရောအဓိကထောက်ပြတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီ manner တွေ organize လုပ်တဲ့ဖြစ်မြောက်အောင်စီစဉ်တဲ့လူတွေမှာလည်းဒီလိုမျိုး manner တွေထပ်မရှိအောင်တာဝန်ရှိတယ်လို့မျိုးအဲ့ဒီလိုမျိုးပွဲတွေဖြစ်မြောက်အောင်လို့ပံ့ပိုးပေးနေတဲ့ဤပညာအရပံ့ပိုးပေးတာတွေရှိမယ်တခြားသောဒီလိုအပ်တဲ့အရင်းမြစ်အရပံ့ပိုးပေးတာတွေရှိမယ်အဲ့ဒီလူတွေမှာလည်းတာဝန်ရှိတယ်တစ်ဖက်မှာကလည်းအဲ့ဒီမျိုး manner ပွဲတွေမှာဒီလို manner တွေဆက်မရှိအောင်လို့တကယ်ဒီစကားတော့ပြောတဲ့လူတွေကတော့ guest speaker တွေအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါဒီဟာတွေကိုငင်းဆန်ဖို့တာဝန်အကုန်လုံးမှာတာဝန်ရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ဆုံးအနေနဲ့တိုက်တွန်းချင်တာကတော့အကုန်လုံးကကျွန်တော်တို့ manner လောက်တာဒီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အခွင့်ထူးခံမျိုးသမီးတွေတက်လုံးတာမဟုတ်ဘူးအမျိုးသားတွေကိုဒီ manner တွေမှာပါဝင်တဲ့အမျိုးသားတွေကိုအချက်ရစိတ်တဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ကျွန်တော်တို့လောက်တာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့ရေရှည်ညီမချက်ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ Federal Democracy ပြည်ထောင်စုအတွက်ဒီ manner ကချင်းချောင်းမှုဖြစ်စေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီဟာဒီအဖြစ်နေကျွန်တော်တို့ရပ်တန့်ဖို့လိုတယ်ဆိုတဲ့ sense ချက်နဲ့ကျွန်တော်တို့လောက်တာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ပိုင်းတွေမှာဒီလိုမျိုး manner တွေဆက်ပြီးတော့မရှိနိုင်ဖို့အတွက်ကိုဒီမှာတက်ရောက်လာတဲ့မိတ်ဆွေတွေအကုန်လုံးကလည်းဝိုင်းဝန်းပြီးတော့အတန်ဖက်ပေးဖို့ဝိုင်းဝန်းပြီးတော့လည်းလှုပ်ဆောင်ပေးဖို့မေတ္တာရပ်ခံရင်းနဲ့ဒီနေရာမှာပဲဆုံးသတ်ရစေလို့ကျေးဇူးပါThank you very much for the framing of this event and the reason why it's important to talk about panels. It's not a luxury. So we are now going to the panel. I actually forgot to introduce myself, but I am the Shortino, the founder of SEA-Junction, and I welcome you all here. So now we are going to the panel, and we will start with I call her Tiger, but actually it's YingLao, and she is the executive director of the Salween Institute for Public Policy and the driving force beyond the Burma panel's watch. So please. Thank you. All right. Good evening, everyone. Thank you for joining us. Thank you for being here to show your support. It's mean a lot to us, particularly what we have been dealing with the past 2 weeks. We posted the poster, you can see there. We posted the poster on October 2nd, I think around 2 p.m., 3 p.m. Starting from 5 p.m., the whole week our page was under attack. The Burma's Manel Watch page was under attack. The Women's League of Burma is being called out under attack.
a lot of the people behind this activism under attack personally. My Facebook personal account, as well as the numbers of well-known women who are affiliated with WLB. It's been, call out, attack, and all of these things. Seeing your face here means a lot to us. So that I want to start with that. See that particularly, when we have been dealing with a lot of criticism, publicly, loudly, openly, violently. So far, verbally, so we are grateful for that. But you can also see that this kind of comments, it makes people who are saying those comments comfortable because we're women. If other organizations that are not, women organizations that are not led by women doing this kind of work, the comments will not be gender, tailored with gender-specific comments. So we are also tracking all of those comments. That's one. For this reason, we're really grateful to see all of you here. I wanted to say something about why we started this, why I started this. In the exhibition, you will see this side of the exhibition, say a list of reports that Women's League of Burma have published over the year. Some selected reports, not all of them. The first one is Constituting Our Rights. It's a red book. That's one of the very first publications that we have. We use the cover page with our tamane. With the tamane fabric, tamane print. And the first time we published it and we tried to distribute it in some seminars, some men didn't even want to touch that book because it's tamane. So that where all this began. And in that particular document, the Women's League of Burma called for a minimum of 30% women in all levels of decision-making process. For the first time. We have been talking about it verbally, in some of the statements, but not in terms of issuing the proper publication and proposing a proper provision in the constitution drafting process. During that time, in 2006, the Women's League of Burma was a member of the Federal Constitution Drafting Committee. We were drafting the representatives from the Women's League of Burma was in the constitution drafting process, not only for the federal one, but also for the state constitutions. So we make sure that the WLB representatives make sure that a minimum of 30% women's participation in all levels of political decisions making are guaranteed in the constitutions. So we have been talking about this since 2006, formally, officially, nicely, with smiles and all, not me, other women. Because smile a little, why don't you talk to them nicely? Why are you fighting with them? That's also some of the criticism we get. So a lot of our sisters who have the ability to talk to other people nicely and with smiles and everything, they have also been advocating for this a minimum of 30% women. I myself also, do whatever I can do best. So we have been doing this. Then we move forward, fast forward, we have this nationwide ceasefire process, peace process. Women's groups continue to advocate for this. But this time, it's a little bit, I would say, in terms of principles and in terms of, actual written policy in the document, a little bit easier because we have already advocated to some of our male counterparts, our friends, our allies. So they themselves are the one, in those meetings trying to advocate for us as well. However, there is always a pushback, right? That's why because we're talking about this peace process, so in some of the peace process documents, there were also a minimum of 30% women and all of this thing. At some point in the Union Peace Conference, the issues that they discussed was gender equality. Oh, you would think that, oh my God, that's really cool. Union Peace Conference, and this is a 70-year civil war. There are so many issues to discuss about, and yet these men find that gender equality is so important that they choose to talk about it. No, unfortunately, that's not the case. They ran out of issues they can agree on to talk about. Therefore, they talk about gender equality.
Some group want to talk about self-determination, the other group don't agree with. Some group want to talk about ethnic representation, the other group don't want to talk about it. Some group want to talk about minority rights, some other group don't want to talk about it. They just, they have a list of issues that they want to talk about. Check out, The last issues left, gender equality, no one knows what to talk about. They all agree, let's talk about that. That's why we talk about gender equality. Even then, the gender equality issue was hijacked. Find some other political agenda and all of those things and came up with this gender principle, nothing meaningful come out of it. Let's just say fast forward. Then we have the COVID, the general election. We can also see that in the general election, many political parties feel a lot of women as a candidates. That's also a good sign, maybe. But then we also can see that a lot of those women candidates don't win. Then we also can identify that even though the parties themselves actually put the women as the candidates, the voters themselves don't really feel comfortable with these women, so the vote doesn't vote for them. Why? Because they have never been presented in a way that they are an expert. They know what they're doing and they know what they're talking about. So these, if you look at all of these things, then we can start to see the patterns. Then we have COVID. Because of COVID, it's even a lot more prevalent for us to see this, all the talking head. Because we are doing now COVID, no one can see each other anymore. Then now all the posters, all the online meeting, all the Zoom, all the panel discussion, all the webinar, all the talking head. Man, that's when I decided that I'm going to start doing the exercise. Obviously, I really try to talk to people nicely. I reach out to them, send their pictures into their messenger, my friends, my Facebook friends, messenger, their email. What's up with this? And then they would give me a reason, right? I call them excuse, but they give me reason that, oh, I didn't know, I wasn't aware of it. Next time you ask, someone asks you to invite you to a panels, you ask if there's a woman. If there's no women, then encourage the organizer to invite women. If they cannot find any women, refuse to be in that panels because you will be complicit of that, right? So we will talk about this. So some of my friends, my brothers, some of them, they take it seriously, they listen after I call them out personally, quietly, in a nice way, maybe. They stop participating in this kind of panel discussions. Yet, we still find a lot of them. Particularly, it becomes extremely upsetting for me personally, and also for our sisters, for the Women's League of Burma, I think also the women's group in general. No? After the Spring Revolution began, and we loudly declare that we're going to end all forms of oppression. We're going to fight authoritarianism, we're going to fight dictatorship, we're going to fight patriarchy, and we're going to fight religious superiority, and all sorts of things. And then yet we still continue to see this. But I continue to point it out, and then I got two things that I keep getting. One is, why are you distracting our movement from the real fight? So that's the first one. And the second one is, it's not that much, just let them be, because these men are sacrificing their lives, they're not the only ones sacrificing, we are sacrificing too. But why is, so those kind of things, and I realized that we really need to showcase. That was the idea for the first Manel's exhibition. So this is, the reason why we're doing it. But obviously, we also realize that this problem is not unique to Burma. And I'm sure our friends from Thailand and from Indonesia will also share their experience, what's happening in their country and everything. And I can also talk more on all of these issues. Thank you. No, I think the plan was to have the man talk, but I changed that because I thought let's keep him for the last so that we feel a little bit what it means to be left behind, but not only this. It's also because everyone will be very curious to know what you will say, so they will stay for the entire event. So we will go now to our friend from Indonesia, Indria. She's known as Indria, and she
is very well known in Indonesia as a human rights activist. She worked first for an organization for the disappearance of people and torture against disappearance and torture, Contras, a very well-known and established organization, and now she is the regional secretary coordinator of the Asia Justice and Rights organization, an organization born in Indonesia, which really took very seriously the abuse that Indonesia was making in now Timor-Leste and Aceh, and now has expanded also to Myanmar and other and in Bangladesh for the Rohingya situation. And she's also the secretary of the Transitional Justice Asia Network. So please tell us about Indonesia. Thank you, Bulia. Thank you for introducing me very complete, so I don't have to introduce myself. It is very honor for me to be here as well and have support for the Burma friends directly here. But I think one of the things that I would like to raise as well, that you are right, we have also the same situation, and I believe this is also the same situation in the other countries in ASEAN particularly. Yeah, if we're talking about democracy, I think most of you probably recognize that Indonesia is recognized as one of the most democratic country in Asia, probably. But actually, during a few past years, I think our democracy is getting bad. I just want to take some of the data that I got from the democracy index, that we are actually 54, and the rank is 54 up to 167 of the democracy in the global one. And a particular we are categorized as the flow democracy. So basically, we have fair election, we have basic civil liberties, but of course it is not enough, because 54 is very far away. And I think civil society tried to collect what was the bad things during democracy in Indonesia. We can identify that civic space shrinking is getting worse in Indonesia. We have people criminalized, human rights defenders also get some arrests and intimidation. Press freedom also become a threat in our countries. Many environment activists also got repression, also academic freedom. But how about women participation? We are trying to look from the database of the UN Women, and actually under the information in the Women in Politics 2023, again we are left behind. We only have 20% women as a ministry, so it's only 6 among 29 as a ministry. In the parliament, we have 124 among 576. So it's also 20%. Even though in our regulation, it's clearly stated that the political party has to adopt it 30% women in the parliament. So those kind of things is also recognizing about two things. One of the quantity, but also the quality, of course. We still have problem in those kind of two. We will face the election next year. Today, I mean, the recent days is very interesting political situation when some of the candidate of president we still waiting who will be the candidate of the president. But of course, some of you understand that one of the Ladi General also being part of that, and still it seems like he will have a coalition with the son of the current president. Again, I think no woman in this discourse as well. Just some of the experts become
a resource person to have a critics and giving the analysis, but also a just few women. I think our situation now is also bringing the input for the government that the quality election will produce substantive democracy. It means that it cannot just numbers. It should be create the quality of the environment of the woman as well. If we see about the political party, women joining the political party, they just, to be honest, it's just a number, so they don't really understand about politics. They just, like following, some of them is the wives or the daughters, just to make it a quota is good, then they can go informal process. So it is really a reflection of the civil society as well to bring the political education for the political parties also to the people, because of course we're still facing the same situation with the other country as well, patriarchy, stigmatization, also for women. And I think this is also become one of our homework now, and I believe it is also influence how is Manel's in Indonesia. But civil society as well trying to, of course in the government we are trying to advocating, but we don't have the hand to reach them, but at least in the civil society we have a standard on that. We don't want to have a manual situation. Even one of the organization, I think at the time is also having a campaign what they call Women Unlimited. So he was at the time is providing a special website to collect all the speakers, women speakers, to give the information to everyone. If you need the legal expert, you have this woman. If you need the environment expert, like those kind of things. So I think this is the little initiative that we took. Then we hope that this is also could be continued in the future. Thank you. Thank you very much, Indria, about very clear presentation, and indeed Indonesia is waiting to hear this interesting drama. It looks really like a wayang story with a lot of actors behind the scene. But here, let's go to Thailand. So we have here the Director of Gender and Development Research Institute, Ruengrawee Pichaikul. Sorry for misspelling. But please tell us about Thailand, which seems also not to have too many ministers and parliamentarians, women. Okay. Thank you very much. Actually, my name is Ruengrawee. Rueng means sunbeam. My former boss always called me Ruengrawee. It means that the sun is going down. So I prefer you call me just Jiep. Okay. I'm Auntie Jiep and Grandma Jiep now, and okay, pity and then say no. I would like to tell a little bit of story back 25 years ago when Thailand has the first time we call a People's Constitution, 1997, and we're so happy that we have a charter of the country with women and men has equal right, and also some of the candidate quota, gender quota in the constitution. It's really how you call it's aligned. Everything is aligned. It is about gender quota. So I don't dream. I don't try to fight anymore, because it said when you put the names of the candidate, the nominees list, you should consider to have equal number of women and men in your party list. It said consider. There's no meaning at all. No one considered. So there's no punishment. That's one of the weak parts. So I'm getting old, and now tend to stop fighting for gender quota at this year. But anyway, we're still promoting women representation in decision making always. So visit our Facebook page, Gender Talk. So you see, all the women know. How do you call that? This is Manel.
Manel, Manel, you know, women's Manel, okay, Manel, okay. That's only one place in Thailand, you see, Manel. Okay, I just want to, you know, like you share the story, it's about the same. I don't want to, you know, like repeat again. Starting from, okay, I prepared the story talking about gender lens, you know, because I'm at the Gender Equality Gender Research Institute. So in the southern part of Thailand, where there's a conflict, right? We get together, our women organization groups get together, and we call ourselves Women Agenda for Peace. We start first thing to call for a safety space for women. Market, schools, road, you know, hospitals, and you know, after we have a public forum with all our men's counterparts, then why are you so stupid? Why don't you just call for the whole region, something like that, of the conflict? Oh, how can, you know, like, this is a gap between understanding when women's move and men's move. You know, don't talk about a panel, you know, panel is far away. This is just something that for your children, you know, safety school, safety hospital, safety market, they still don't understand and they don't support. That's one thing. I learned that, you know, like, so talking about women's rights, something they don't listen, they don't want to hear. So talking about something peaceful, like you said, you know, nicely, but I tried to kneel down one time, you know, put the gender quota in our election law, and they would never pay attention, okay? Then the second example, I would like to talk about the lack of gender lens in the COVID-19 response, government's response. You see on the counter COVID-19 of Thailand, the whole team are military and male doctor. Everyone came out. Only one person, the spokesperson, is a woman, and she's a doctor. But I don't think she has a gender lens. That's why the increasing number of pregnant women who got infected and died is increasing very rapidly at that time. We're so shocked, you know, like why the number is so high. So we kind of react to the government, say this is the number. And if you go into the statistic, you cannot find the whole statistic. You see only one quarter, you know, 250 and another 270. And if you sum up, it's gonna be, I think Thailand more than 2,000 pregnant women who died during that time. So this is because of military men and male doctor never thinking about, you know, who can be the most vulnerable group. So not only women, but children as well, right? When about 60 of the children die because of the martyrdom. So this is the gender lens. We have to kind of react very quickly, you know, when the thing come up again. So we have the panels, but including men and also women at the time. The third one, I just came back from China. I went to one of the medicine hub, Tibet, and the how do you call the reviewer, you know, the one who try to advertise the cream, saying that if you put this cream, your face is gonna be like this young lady, you know, with fine skin, and if you don't put this cream, you're gonna be like this, with, you know, old lady with a lot of wrinkle. But it looks so grateful for me. I feel, you know, like I hold myself, I should say something, you know, like, you should not compare this. This is the really unconscious gender bias, which everywhere in our media and entertainment areas, soap opera, movie, film, whatever, especially the beauty standards that created and never go away. I think try to increase number of women is like building the gender, the beauty standard. It takes 300 years, right? From chubby and women to be very skinny and white or something like that. It's the same thing. So
when I'm getting old, I see you're angry. I used to be like that before. But now, take soft power, to try to change the attitude gradually by influencing the people who are working on the media side. So that's why I create some media thing, but it's not that good, but we try. Okay. Now we have 19% women parliamentary. From 16, 10 years passed by, we got 19. Okay, that's good news for all of us. But that's not because of the story of the quota system, but because of the environment, democratic environment that really, enabling environment for women to be in the parliament right now. Okay, let's stop here. So now, I hope you still fly. So please, our last speaker today, Aung, and I'm going to spell it. So he's the director of the Myanmar Cultural Research Society. He's also the founder of the Burma Civil War Museum, and since 2005 has been collecting all kinds of information on the history. But he's here not because of that. He's here because it seems that he was also shamed by our friend Indria. Because he was participating in a series, not even one, but it seems it is really, he did at least 3, and already was planning 5, it seems. So let's see the voice and outcome. Where is the photograph that proves that it's not fake news? This is just one. He was the moderator, he was the host even. So he probably even organized the panel, which makes it even more responsible. So please tell us more about it. Hello. Okay. 저는 YingLao ပါဒီနေ့ပွဲမှာပေါဝင်ရတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပထမဆုံးအနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်ဒီပွဲမှာပါဝင်ဖို့ဖိတ်ကြားပေးတဲ့မာYingLaoပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်ဒီ WLB နောက်ဒီဆောက်ရည်ချက်ချင်းရှိမှာအကုန်လုံးကျွန်တော်တို့ဒီမှာပါဝင်ခွင့်ရကျွန်တော်တို့အင်မတန်ခွင့်ရေးကောင်းတစ်ခုလို့ကျွန်တော်ရည်စပ်သွားခံယူတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာအားလုံးမြင်တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်ပွဲစီစဉ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ Burma Civil War Museum ကျွန်တော်ကျိုးသားဆောက်လို့ထူထောင်နေတယ်။ဒီကနေကျွန်တော်စီစဉ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော် moderator အနေနဲ့လည်းလုပ်တယ်။ပွဲစီစဉ်သူပြောင်းအနေနဲ့ကျွန်တော်အမျိုးသားတွေပဲပါတဲ့ပွဲပေါ့နော်။ကျွန်တော်ဒီပွဲကိုစီစဉ်မိပါတယ်ပေါ့။အဲ့ဒီအတွက်လည်းကျွန်တော်ဒီမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီကွန်မန်မာတွေရေပေါ်ရေပက်တွေအားလုံးပါဝင်ဒီဗမာဒီကရှိတဲ့အမျိုးသမီးတွေပြည်သူတွေအားလုံးကိုလည်းကျွန်တော်ဒါဒုတိယအကြိမ်ထပ်ပြီးတောင်းပန်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ပထမအကြိမ်ကျွန်တော်ချင်းမှန်ပါတယ်ဒီ August မှာပွဲတစ်ခုလို့တော့လေကျွန်တော်ဒီ public apology လုပ်ခဲ့ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ကဒီprincipal ရှိပါတယ်ကျွန်တော်မူဝါဒကျွန်တော် MCRS မှာဟောဒီကျွန်တော် Civil War Museum မှာဟောဒီ panel တွေလုပ်မယ်ဆွေးနွေးပွဲတွေလုပ်မယ်ဆိုရင်အနည်းငယ်ပါဝင်မှုရှိရမယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအဖွဲ့ရပဲဖြစ်စေကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ပဲဖြစ်စေ panelist အနေနဲ့ပါဝင်ရမယ်ဆိုရင်အရင်ဆုံးပွဲမှာအနည်းငယ်ပါဝင်မှုရှိမရှိပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုမေးပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ပါဝင်ဖို့အရင်ကကျွန်တော်တို့စီစဉ်ထားခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုစီစဉ်ခဲ့ပြီပဲအမှားလုပ်တော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လုပ်မိတာပေါ့နော်ကိုယ်တိုင်လုပ်မိတယ်ဆိုကျွန်တော်စီစဉ်တဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ကဘယ်လိုနားလည်လိုက်လဲဆိုတော့ဒါဒီ panel မဟုတ်ဘူးဒါဒီ lecture series ဆိုတော့ပြီးသွားရင်ကျွန်တော်တို့ဒီဗမာပြည်နိုင်ငံရေးသမိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒါအမျိုးသမီးတွေဆက်ပါမယ်ပွဲတွေလည်းကျွန်တော်စီစဉ်မယ်လူငယ်တွေပါတဲ့ပွဲတွေစီစဉ်မယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်လုပ်လိုက်တယ်လောက်လိုက်တော့အဲ့မှာပထမဆုံးပွဲဒီနှစ်ပွဲလောက်လေးပြီးလိုက်ပြီးတော့အမကျွန်တော်ဒီ posting နဲ့ဆိုတော့ဟာအားတော့မှားပြီပေါ့နော်မှားပြီဆိုတော့သိတော့အမကိုလန့်ကြော်တယ်အမကြီးကျွန်တော်မှားသွားပြီဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့အမပြောတယ်ထပ်မလုပ်နဲ့ထပ်မလုပ်နဲ့ဆိုရင်ခက်တာကျွန်တော် program ကရိုက်ပြီးသားတွေဖြစ်နေအစီအစဉ်လိုက်ဆက်ရှိတယ်ခက်တော့ကျွန်တော်ဆက်ပြင်ဆက်lênတော့ကျွန်တော်စုစုပေါင်း9ပွဲတိတိနဲ့ပထမဆုံးချိန်ချစ်မှန်မှာလုပ်သွားတဲ့ panel exhibition မှာကျွန်တော်နံပါတ်9နေရာရပါတယ်ဒီပုံမှာကျွန်တော်နည်းနည်းလေးဆက်ရှင်းပြမယ်ဆိုရင်ပထမအကြိမ်ဒီချစ်မှန်မှာအမအဲ့လို panel exhibition လို့တော့ကိုပုံလေးသွားတယ်
ဒီလို naming shaming လုပ်ခံရတဲ့အပေါ်မှာကျွန်တော်စိတ်မကောင်း။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းဖိနှိပ်ခံနေသူတွေဘက်ကအလေးရသိတယ်လူခွင့်ရေးကိုကျွန်တော်အပြေအဝလိုက်နာတယ်။ဗမာပြည်မှာရှိတဲ့ဒီ LGBT issue နော် Rohingya ကျွန်တော်တို့ဒီမတန်ဆွမ်း issue တွေအားအစကျွန်တော်သူတည်တယ်လို့ပြောတာချက်လက်စုပေါင်းတာတွေကျွန်တော်အချက်လက်စုတောင်းတာတွေကျွန်တော်အရေးလုံးနေတဲ့သူတည်တည်ပြောင်းနေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါမဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာငါဒီလိုတွေလုပ်ရတာနဲ့ဒီလိုကြာပွဲမှာအကြခံရတယ်ဆိုတော့ခံစားချက်ကတော့မကောင်းတာတော့အမှန်ပဲပေါ့နော်ဒါမဲ့ကျွန်တော် accept လုပ်ဖို့ကြိုးစားပါတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တိုင်းပြည်ပေါ့ဒီဗမာပြည်ရဲ့အခြေအနေကိုကျွန်တော်တို့အသိဆုံးဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်မှာ280ပြည်ရင်းစစ်ရှိတယ်ဒီ international crime လို့သတ်မှတ်လို့ရတယ်ကျွန်တော်စစ်ရာဇဝတ်မှုတွေလူသားမျိုးတွေကိုကျူးလွန်နေရာဇဝတ်မှုကနေစပြီး genocide လူမျိုးတုံးတက်ဖြတ်မှုဒီကျွန်တော်တို့ဒီမှာအနေဖြစ်ခဲ့ဒီ2ပေါင်း90မှာဒီပုံမှာလေးကျွန်တော်တို့ကျူးလွန်နေသူတွေပေါ့အလွယ်ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဒီမှာစစ်တပ်ကကျူးလွန်နေလို့ကျွန်တော်ပြောကြတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာလေး90လုံးရှိခဲ့အစိုးရတွေပူးပေါင်းပါဝင်မှုကကျွန်တော်နင်းလို့မရဘူးအစိုးရတွေပူးပေါင်းပါဝင်မှုလို့ပြောပြီးဆိုတဲ့အခါမှာလေဒီအစိုးရတွေနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးရှိနေသူတို့ထောက်ခံသူတွေတချို့သောဒီသူတွေပါဝင်မှုကလေကျွန်တော်တို့တကယ်ရှိနေခဲ့ပါတယ်ဒီတမိုင်းဖြစ်ရဲ့စိုးတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အချိန်မှာအဲ့တော့ဒီကာလာကြီးတစ်ခုလုံးမှာအဓိကထိခိုက်ခံစားရတဲ့သူတွေကအမျိုးသမီးတွေဖြစ်ပါတယ်ကလေးတငယ်တွေဖြစ်ပါတယ်ဒါတွေကိုလေကျွန်တော်လက်ခံထားရတာနေကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်စီစဉ်တဲ့ပွဲတစ်ခုမှာအမျိုးသမီးတွေအတန်ကိုထည့်သွင်းဖို့တက်ကွက်မှုဒီကျွန်တော်ရဲ့တက်ကွက်မှုဖြစ်တယ်ဒါကိုကျွန်တော်လက်ခံရမယ်လို့စဉ်းစားပါတယ်စဉ်းစားပြီးတဲ့အခါမှာအမားနဲ့လည်းကျွန်တော်တိုင်နေတယ်နောက်ကျွန်တော်မှာမိကောင်းဆွေကောင်းအမျိုးသမီးရေတက်ကြွလှုပ်ရှားတဲ့ရဲဘော်တွေဒီပုံပေါ်တော့ကျွန်တော်ရှိတော့တို့နဲ့လည်းဆွေးနွေးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒါကိုလက်ခံနိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့ချင်းမဲ့မှာလုပ်တဲ့ပြပွဲတွေကကျွန်တော်တို့ဒါပူပေါင်းပါဝင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ကြိုးစားတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ social media ကနေတစ်စင်ဒီပွဲကိုသွားဖို့တိုက်တွန်းတာတွေလည်းကျွန်တော်လုပ်ခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့ဆိုလို့ကျွန်တော်အခုဒီ Bangkok မှာကျွန်တော်တို့ဒုတိယအကြိမ်ပြပွဲလုပ်ပြီးလဲဆိုလို့ဆိုတော့အမစောစောကရှင်းပြသလိုပဲ social media မှာအရင်ဟောသွားပြီးတော့ဒီအမတို့ချိန်ချောက်ခံရတယ်လေတွေ့ရသလိုကျွန်တော်တချို့ကျွန်တော်ရေဘော့ရေဘက်တွေလူတွေကအစဒါကိုလက်မခံနိုင်တော့ကျွန်တော်အင်တန်ဝမ်းနေတော့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်တွေ့ရပါတယ်နောက်ပြီးဒီမှာအမဒီကျွန်တော်တို့ poster မှာပြထားတဲ့အထက်မှာလူပေါင်းများစွာပါဝင်ဒီလူပေါင်းများစွာပါဝင်တဲ့အထက်မှာအများစုဒီကျွန်တော်ຫນွေဦးတော်နိုင်ရေးတဲ့တခန်းတခန်းနာပတ်သက်ပြီးကြာရကန်နာနဲ့ပါဝင်နေတဲ့သူတွေပဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီတချို့ဒီတော်နိုင်ရေးဘက်ကလူတွေကိုဒီသူတွေကိုဘယ်လိုတုံ့ပြန်ကြလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီလူတွေဒီကောင်းတာကောင်းကျိုးလုပ်နေတဲ့သူတွေတော်လိုင်းအတွက်လုပ်နေတဲ့သူတွေဒါအပြစ်မတင်သင့်ဘူးဆိုတော့ရှုထောင့်နဲ့ဒီပွဲကိုစီစဉ်နေတဲ့သူတွေပုံမှာဝေဖန်မှုတွေလုပ်ကြတယ်ကျွန်တော်တို့နဲ့အနေမတူပါဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနှစ်ပေါင်း80ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်ရဲ့အထင်မထွက်နိုင်တဲ့အဓိကကိစ္စကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကျိုးလွန်နေတဲ့သူတွေတောင်းဝင်ရှိတဲ့သူတွေကိုတက်တက်လက်ညှိုးထိုးပြီးပြောဆိုဖို့တက်ွက်ချင်းအရေးကြီးဆုံးတက်တယ်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ2019ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့အရင်နီးသူတို့ဖြစ်သွားမယ်တကယ်တမ်းကျတော့1980ကျော်ကာလတွေကဒီရိုဟင်ဂျာပြည်သူတွေကိုကျွန်တော်တို့ forced deportation တွေလုပ်ခဲ့တာမောင်းနှင်ထုတ်ခဲ့တာတက်တက်ခဲ့တာမရင်းချင်းခဲ့တာချာရိုဟင်ဂျာတွေမှမဟုတ်ဘူးဒီမှာဒီထဲမှာဘာသာရေးလူနည်းစုတွေဖြစ်တဲ့ခရစ်ယာန်တွေအစ္စလာမ်တွေအပေါ်မှာဘာသာရေးပြိပခအကျဉ်းရာဂဏန်းနှိမ့်ပါထက်အောင်ကျူးလွန်ခဲ့တာလူမျိုးစုဒေသတွေအပေါ်မှာတော့ဒီမှာကျွန်တော်ဆရာမတွေလည်းတွေ့ရတယ်အမားတို့လည်းသိရဒီ license to rape ပေါ့နော်အစီရင်ခံစာလေးကျွန်တော်တို့ရှမ်းလူခွင့်မှန်နိုင်ငံထုတ်ထားတာရှိပါတယ်တော့အမျိုးသမီးတွေအပေါ်မှာဒီမဒိန်ချင်းမှုကိုလက်နက်တပ်ဖွဲ့အသုံးချပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စစ်တပ်ကနေကျူးလွန်ခဲ့တဲ့မှာပြောတယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်လူ့ဖွဲ့စည်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာရှိတဲ့တင်ညာတက်တွေလေးပါပါတယ်ကျွန်တော်ဒီထဲမှာရှိတဲ့သူတွေလည်းပါတယ်ဒီလိုလူတွေကဘာကိုတက်ကွက်ခဲ့ကြလဲဆိုတော့လက်မျိုးတဲတဲ့ထိုးပြီးကျူးလွန်နေတဲ့သူကိုရှုံချဖို့တက်ကွက်တယ်။အဲ့တက်ကွက်မှုဒီကျွန်တော်တို့ဒီမှာအဆုံးမသက်နိုင်တဲ့ရာဇဝတ်မှုတန်ရာဆက်ဝင်ကိုဒေပတ်စေတာဖြစ်ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ခြေဖြတ်ဖို့လိုတယ်။အဲ့အတွက်အမဆုံးမအမရင်တော့ပြောသလိုပဲကျွန်တော်တို့ပုံမတော်ကြောင်းနေနေတွေပြောကြတယ်ဆိုကြတယ်အသိဉာဏ်ပေးတာလုပ်ခဲ့ပေမဲ့မရဘူးဆိုတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒီလိုလုပ်ချင်းကိုကျွန်တော်ဒီအင်တာလက်ခံတယ်ကျွန်တော်မှားရင်လည်းကျွန်တော်ဒီအတွက်တောင်းဝင်ယူရမှာဖြစ်တယ်လို့ဘယ်သူမဆိုကိုယ့်ရဲ့အမှားတစ်ခုကိုယ့်ရဲ့တက်ကွက်မှုတစ်ခုလက်လူရှုမှုတစ်ခုအတွက်ကိုတောင်းဝင်ယူဖို့လိုပါတယ်အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတော်လှန်ရေးလို့ပြောလိုက်တဲ့ခေါင်းစဉ်အောက်မှာတော်လှန်ရေးဘက်မှာပါယုံနဲ့ကျွန်တော်တို့အရာအလုံးတွေပြည့်ကင်းသွားတာမဟုတ်ပါဘူးတော်လိုင်းမှာပါတယ် genocide ကိုအပေးခဲ့တဲ့သူတွေတောင်းပန်ဖို့လိုတယ်အဖြစ်ကိုခံယူဖို့လိုတယ်တော်လိုင်းမှာပါတယ်လက်ရှိတော်လိုင်းတွေမှာလူဒီ NN7 ရေပေါ့နော်လက်နက်မဲ့အရသားတွေမှာပြတ်မှတ်ထားတဲ့သူတွေအတွက်အရေးယူဖို့လိုတယ်ရှုံချဖို့ကျွန်တော်တို့ကဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့ဗမာပြည်နိုင်ငံရေးအခြေအနေကစစ်တပ်ဘက်ကမဟုတ်တဲ့သူတွေမှားရင်မပြောနဲ့နော်
ဒါနောက်ချိန်ကျရင်ပြည်လည်သွားလိမ့်မယ်ဆိုတော့အတွေးကိုနေကျွန်တော်သွားခဲ့ကြတယ်ဒါဒီ2010နဲ့20ကျောင်းမှာအလုပ်မဖြစ်ခဲ့တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီနောက်တစ်ချိန်အာဏာသိမ်းခြင်းကိုညှိဆိုင်ခဲ့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒါတွေကိုကျွန်တော်ရက်တက်နေဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နှစ်ပိုင်းရှိသွားပြီတကူကတော့ကျွန်တော်တောင်းပန်နေတဲ့အပိုင်းနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အတွေ့အကြုံနောက်ပြီးဒီ exhibition ကိုကျွန်တော်လက်ခံနေကြိုးစိုးတယ်နောက်ပြီးကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ဒီကျွန်တော်တို့ပုံနေထဲမှာအပြခံထားတဲ့ရဲဘော်တွေမိတ်ဆွေတွေဆရာသမားတွေသူတို့ရဲ့ဒီလေလူခွင့်ရည်နဲ့လူခွင့်စည်းတွေအလုပ်လုပ်တဲ့သူတွေဖြစ်တဲ့အခါကျတော့သူတို့နားလေလက်ခံလာနေတယ်သူတို့ပြုပြင်ပြောင်းလဲလာနေတယ်တချို့ကြတော့မရည်ရွယ်ဘဲနဲ့ဖြစ်သွားတာရှိတယ်ဆိုလေသူတို့ပို့ပြီးတတိထားလိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်သူတို့တရားတွေကောင်းမွန်တဲ့ရလဒ်တွေထွက်လာမယ်လို့လည်းပြောလဲပါတယ်နောက်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြီးသက်ကလေးပြောချင်တာတော့ဒီဗမာပြည်ရဲ့အခြေအနေပေါ့ဗမာပြည်ရဲ့အခြေအနေဒီကျွန်တော်တို့ဒီမြန်မာလူမျိုးကြီးကွာတာအနှွမ်းမှုကျွန်တော်ရှိပါတယ်ဘာသာစကားအရအနှွမ်းမှုကရှိပါတယ်ဘယ်လောက်ထိဆိုလဲဆိုကျွန်တော်တိုင်းပြည်မှာရှိတဲ့မီဒီယာတွေမှာအများစုဒီအခုထိအမျိုးသမီးတွေကိုကျွန်တော်တို့မထိန်ချင်းရင်မထိန်မှုလို့မရေးရပါဘူးတာမယာတိကျင့်မှုလို့အခုထိရေးပါတယ်ဒါဒီအင်မတန်မှားယွင်းတဲ့ပုံစံဖြစ်တယ်တာမယာတိကျင့်တာလည်းမဟုတ်ဘူးမထိန်ချင်းရင်ဒီ crime ဖြစ်ပါတယ်နောက်ပြီးကျွန်တော်ဒီသုတေသနလုပ်ငန်းတွေမှာပါတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒီမြန်မာရုပ်ရှင်တွေဗီဒီယိုတွေကိုလေ့လာမှုရှိတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်လည်းအမျိုးသမီးတွေအပေါ်မှာဒီလိုမထိန်ချင်းတဲ့ဇောက်ဝင်ကန်းတွေပါတယ်ဆိုရင်ဘရောမတရားဆွဲတဲ့အရေးယူတဲ့ပုံစံမပြတ်ရွာဦးကျောင်းကဘာသာရေးဘုံကြီးတယောက်ဖြစ်ပါသေးဘာသာရေးကောင်းဆောင်တယောက်ကတည်းကဆုံးသွားလိုက်တာတော့ဒါဒီဟုတ်နော်survivor အပေါ်မှာသူကယူလိုက်တယ်ပေါ့နော်သူကမရင်းချင်းနဲ့ယာသူကောင်ကဒီလိုမျိုးယူလိုက်တာနဲ့အမှုပြီးသွားတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးအထိကျွန်တော်လူ့ဖွဲ့စည်းနေမှာဒါတွေပြန့်နေတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့အမဟုတ်နော်WFV နော်ဒါမရင်လောက်တော့ပါဝင်အမျိုးသမီးတက်ကြွလှုပ်ရှားရတဲ့သူတွေအားလုံးကျွန်တော်တိုက်တွန်းမှုတွေတခုလုပ်ချင်ပါတယ်ဒီ panel တွေမှာကျွန်တော်တို့ဒန်းမှုအခွင့်အရေးပါဖို့ decision making level တွေမှာအမျိုးသမီးတွေဒန်းမှုပါဝင်နိုင်မှုဒီအရေးကြီးတဲ့ challenge ဖြစ်ပါတယ်ဒါတွေကိုကျွန်တော်တွန်းရမယ်ဒီချက်ပို့ပြီးနောက်တစ်ဆင့်ကတော့ကျွန်တော်အောက်ခြေပြည်သူတွေတာမန်ပြည်သူတွေကြားမှာရှိနေတဲ့ဒီအမျိုးသမီးပါဝင်မှုတခြား gender နဲ့ပတ်သက်တဲ့အသိဉာဏ်တွေ LGBT နဲ့ပတ်သက်တဲ့အသိဉာဏ်တွေကျွန်တော်ဒီလို marginalize အလုပ်ခံနေရတဲ့လူ့ဖွဲ့စည်းရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့ပြည့်ပြည့်ဖြစ်သွားအောင်ကျွန်တော်တို့ဒီ awareness တွေလုပ်ဖို့လိုသေးတယ်အဲ့ဒါတွေအတွက်ကိုလည်းအားလုံးဝိုင်းပြီးပါဝင်ပြီးဆက်လက်တိုက်တွန်းပေးကြဖို့နဲ့တိုက်ရိုက်ခံရင်းနဲ့ကျွန်တော်ဆွေးနွေးမှုနေကုန်ချုပ်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် Well, yes, repentance, yes. Okay, so we have one more ally now in the fight against patriarchy. So I open the floor. I am sure there will be questions and comments. So we will take 3 first and then second round before closing. Okay, who wants to start? Okay. No. Really? I'm busy tweeting. I'm busy tweeting. So no comment. Okay, you are promoting our event, so maybe we can, and then I will ask, what is then the strategy? Yeah? Besides the issue that we have been talking, this is one strategy to expose and really make people, the one involved, think about what it means, even as simple things like participating in a panel, but it's still an important sign of inequity. So besides this strategy, what other strategy can be used to try to address the lack of, and when we say representation, is not only women, but of course also LGBTQI and other groups, also ethnic representation and many other forms of representation. So what would you suggest? Let's start from Indria and then we move on the way down. In the meantime, think some questions. Thank you. Yeah, I think it should be start with the small start from us. I mean, so I think in AJAR we have a discussion that we should ensure that if we have an event, it is not Manels, and also if we work in the cooperation with the other organization, we also have to ensure that one. I think this is not because of the regulation, but also bringing the awareness to others as well, because of course
this awareness probably also not in the, I mean, like if we work in the places in Indonesia, for example, some part of Indonesia is very patriarchy and all the NGOs activists are men, so this is also quite challenging for us. So this is the small circle. The second one, I think, like I said before, among civil society, we also agreed that it is not happen. Of course, some of us also like rejecting the, even if there's a Manels, don't come or criticizing publicly in social media. I'm not sure, maybe this kind of exhibition is very helpful as well in the countries because in the government level there's also the situation happen. But I think the other strategy that we also should also continuing advocating that ensuring about how is the commitment of the countries because under the policies they have a commitment of gender mainstreaming, they have a commitment of the gender equality. So make sure that this is also implementing because some way if we don't really criticizing that it will be like business as usual. That's the thing I think what we don't really discussing a lot among us, but it's like it's already like directly responded if there's kind of things happen. But again, appreciate of this and probably we have to give the example from your experience as well. Thank you. Yes, please. Okay. Strategy. Okay, let me try this way. I think it's we have to use both scientific and also artwork, together. In terms of scientific, I think we need a lot of number to prove there's a change. Right now, we are facing with the power of economists in this country. I think all over the world, economists who calculate everything, GDP, everything in number. So what I try to do now is just a new idea to calculate what is the reproductive works of being mother, of being informal, sector, in care economy sector, how they contribute to the growth of the country. This is one way. And the other way is how about the economic burdens of mother? Because if you don't have mother who can deliver the babies, you short of the human resources. Your society collapse so soon, because of the aging society. That was the way we try to use a scientific way to explain nicely to the policy maker and the one who really have power and who like to spend a lot of 10,000 baht to do the digital wallet or something like that. Whether it can be wiser, to spend on another way, social welfare for mothers in the long run, The second way, I think it's artwork, like increasing women representation and image and profile, whatever. Need a lot of artwork to do it. I think right now I become, a fan to most of the drama right now. K-drama, Chinese drama, Japanese drama, and Thai drama is long time ago, we watched Thai drama, and now I found that in this world, it can change. I never separate the wet garbage and the plastic. After I watched this drama for quite some time, I start to set up to garbage in my home. See, this is an influence. So the artwork in the area that I work is to recognize, to see the values of being women or thinking in the way of women thinking, like the COVID-19 especially. And finally, if it doesn't work in both ways,
we use the shame and blame. Go out to the street and then say wrong. For example, in Thailand, 3 years ago, maybe you remember that. One day, the police cadet, the cadets college, police cadet college, right? Stopped receiving women. After receiving a girl for 10 years, they just stopped, oh, no girls can apply. So what happened? Is that because of, the stereotype, thinking in terms of gender stereotype that women are not fit to the police job, something like that. Why we need investigative police to work under sexual crime case, blah, blah, blah. Over 30,000 cases, and we have only 200 or 300 police investigators to do under sex crime. Then we have to get together. I was the one who signed the petition to the ombudsman and said, this is unconstitutional and this is rape, and all together. Next year the police cadet said, okay, we receive women, but not at the cadet, but at the police station, at the police, Royal Police. After they closed, now we open. We received 500 women to be with investigative police. But see, this is something that if we don't, if we shout, we use the mechanisms that already provided to them. But the police cadet never come to give testimony or explain to the ombudsman why they stop receiving women. But they change the behavior. Maybe they're so shy, to come explain why. Just and this happened after our prime minister, our soldier prime minister, went to the UN and talked in the SDG, a fun conference that Thailand is good in gender equality. And then after he came back, it happened this way, how can I say? So, we have to use any mechanism, okay? Scientific proof, number, and also artwork, and also blame and shame and shout. Okay? Thank you. Actually, I was looking at this something. I was reminded, recently somebody asked me about that. Can you explain the poster? Because, that's the troublemakers. When during our process of creating this, we have to make an announcement, something catchy, but, we're trying to think but then we got stuck. We don't know how do we make it interesting? But at the same time, represent what exactly we want to say, right? So why are we doing this? There's this, I have teachers from many years ago. I was in a legal study course, and he always says something. Every time he asks us very difficult questions, sometimes very fundamental, basics. Well, in my student time, I would think that that's a stupid question because it's so basic. But he said, if you can answer those very basic questions, you can answer any question. And every time you get stuck, every time you're confused, every time you're lost, go back to the beginning. Why are you doing this? Right? That's one because every time I got stuck, that's one kind of, why am I doing this? Why are we doing this? So the very first thing was because there are no women. Where are the women? We are everywhere. We are doing all these things. We are loud. We are everywhere. I think since 1988, the women were part of the 88 generation. They also took part in the revolution at that time, the people powers. They actually joined doing all this movement because these women started this whole thing. Someone like me was able to join this movement, and many other younger generations can also join this movement. So we are everywhere, but we're not there, right? So, we thought we wanted to do this. This actually resonates with what the General Secretary's remarks. When we say where are the women and when we are calling out men, we're not talking about the men leave.
The men go away. We're talking about you need to include them. So that's why we came up with this design, the poster design. If you calculate the red dots, those are the missing women. And including the where are the women. And those red dots and then the red letters where are the women are at least 30% of all the dots. Right? Now, by looking at that, during this whole time of creating this poster, it didn't even cross our mind that we will be shaming anyone. Okay? Now, if they feel ashamed for it, actually it does the trick too, because they should be. I think some people feel offended by this poster. I feel offended by those Manels as well. So I think this is what we're doing right now. Back to your question on where is what's the strategies? I'm looking at this book called Invisible Women. It's a book, Invisible Women, Data Bias in a World Designed for Men. And there was this one story. It was just I just couldn't stop, sharing with you guys. In 1990, the Journal of the National Cancer Institute published a report on the impacts of diet on estrogen metabolism and its link to cancer for the breast and uterus. All the subject were men. How do you do that kind of thing? Because you were talking about data, right? So the data is important, but you have to also, look for the data in the right place. You can do a breast cancer research and uterus research with men. But it has been the case, and there are many more stories like that in this particular book, the invisible women. So the invisible women, they're there, but somehow they're invisible. So we want to say that, right? When we talk about strategies, in terms of policy, we have also proposed a lot of policies around it. Practically speaking, I think we have to continue having a conversations. You mentioned something about the list of the women experts, the Women Unlimited one. I think that's a really good idea, and it could be very helpful. But just one thing that I wanted to point out, none of these Manels organizers, none of these media needs a list of men to come up with 600, 700 men in a Manel list. Why do you need a woman? This in and out of itself is patriarchy. This in and out of itself, the need to have a list of women experts, in and out of itself is gender discrimination. However, we understand that because of this long-standing patriarchy, and we also wanted to make that this process happen really fast. One of the ways to do that is to provide a list of women, right? But every time we provide that list, it is really important we point out that you never needed this list to invite those men. The fact that you need this list to invite those women is an evidence. That's one strategy, right? Another one is, I would say that many years ago when we talk about women participation and all of this thing, the male-dominated organizations, they don't like that. But one of the very effective way is for the donors, for the funders, to require that, right? To require that anything that they do, whatever it is that they do, whatever it is that they organize, they need to include women. And then they will complain, we have no women in our group. Then find others, right? That's actually how Women's League of Myanmar was invited into all those, women political talks and all of this thing. That's why many of us have the opportunity to join this kind of really important conversation. If it was just only because just only because our background, we wouldn't have never been to that one. Now, but there is one risk. Then they're only inviting you as a token. We are only a token if we don't know what the hell we're talking about. But if we know what we're talking about, and actually we are able to contribute even more to some of those to others, then we are not a token. Maybe they invited us as an intention to be a token to just basically, get the donors out of their bag. When we actually get into that room, get to that table, we actually contribute to the conversation. We are not a token. We know that we are not a token because we know what we're doing. So this kind of
donor requirement is really, really important. One very practical thing can do, strategies. I recently discovered this, actually I discovered this 3 years ago, but then COVID happened and then, coup happened and all this thing. It's called gender auditing. Every organization is required to do financial auditing. Why not also do gender auditing? Obviously, everybody hated it because I proposed it somewhere and then they hated it, they don't want to do it. But when we do gender auditing, we're not comparing, we're not requiring them to meet very high standard. We are requiring them to improve from wherever they are. Just to improve. Every year you just continue to improve with your own standard, not compare with other organizations. That's one really important step that we need to take, gender auditing, to make sure of that. Now, last and not least, our LGBTs, brothers and sisters. The reason why I call out Manels is because I don't like men speaking on my behalf. It's as simple as that. I also like to think that our LGBTs, brothers and sisters don't also like to be, us straight people to be speaking on their behalf. But at the same time, it's important that we are creating space for them. At the same time, whatever is that our brothers and sisters are doing, we will be behind. We will be very supportive. We want to join, we want to support. But we cannot be the one who initiated. We should not be the one who initiated. It's just like how we don't like men to speak on our behalf as women. I don't think our LGBT brothers and sisters would like that either. For this reason, you will see that most of our medals and our messaging does not always include, message related to LGBT brothers and sisters. And that's also one of the criticism that we have received from all these different comments. You keep talking about women and men. What about LGBT? But just for the record, most of the people who keep asking me about what about LGBT, only in the context of gender, they would raise the question of the LGBT. In any other context, they never even crossed their mind. So this is also another thing to notice, right? These are some of the strategies, some really practical, some more like rhetorical. Last and not least, one of the reports that we have published, or we have displayed in this exhibition, is called Strategies to Promote Gender Equality. And in that report, we have proposed numbers of strategies and steps on how we can take to make sure that we eventually mainstream gender. Thank you. Thank you very much. And what strategy of your house going to suggest to change a strategy to change men? Yes, that is possibility. Maybe you have idea about. အခုဒီကျွန်တော်တို့အမှပြောရတာလည်းဖြစ်ပါတယ်ဒီ strategy နဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားကြမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမိကုန်းကိုကျွန်တော်စပြီးစဉ်းစားတဲ့အခါမှာကျွန်တော် note လေးချိန်ပြီးပေါ့နော် note down လေးလုပ်ဖြစ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ကောင်းထဲမှာပေါ်လာတာလေးတစ်ခုအဲ့ဒါလေးကနေစကြည့်တယ်ပေါ့နော်။ဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဗမာပြည်မှာဒီလူမျိုးပေါင်းစုံလူဖွဲ့စည်းပေါင်းစုံဒီဘာသာရေးဆိုင်ရာဖွဲ့စည်းပေါင်းစုံရှိကြတယ်။ရှိကြတော့အဲ့ဒီထဲမှာလေကျွန်တော်တို့ဒီ colony ခေတ်တည်းကစပြီးတော့အခုတည်းဒီတွေဦးတော်လိုင်းကြီးပေါ့နော်။မျိုးသမီးတွေနိုင်ငံရေးရပါဝင်မှုဥဆောင်မှုခန့်ကဏ္ဍတွေကမရောခဲ့ပါဘူး။ဒါပေမဲ့ဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလူဖွဲ့စည်းကိုကဒီပေါ်ဝါရကြီးစိုးမှုများတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီသူမိတ်ဆွေတွေနဲ့ကျွန်တော်စာရေးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်သုံးနှုန်းတဲ့စကားလုံးရှိပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ290ကျော်တမိုင်းကိုကျွန်တော်ပြန်ကြည့်ရင်ဗမာဗုဒ္ဓဘာသာပေါ်ဝါရကြီးစိုးတဲ့တိုင်းပြည်ကိုကျွန်တော်တို့290လောက်ထူထောင်ခဲ့ကြတာပေါ့နော်အခုကျွန်တော်တို့တော်လန်ရေးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါတွေကိုပြည့်ပြည့်ကြောင်းနေရပါတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ကာလာကြီးအတွင်းမှာအမျိုးသမီးတွေလှုပ်ရှားမှုတွေမရှိခဲ့ဘူးလားဒီနေရာမှာကျွန်တော်နည်းနည်းလေးပုံကိုရေးလို့စံပေးမယ်ကျွန်တော်နည်းဆက်ဆက်တဲ့အကြောင်းလေးပြောပြချင်ပါတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်မိသားစုရဲ့ Islam ဘာသာဝင်တွေပါကျွန်တော်ကတော့ဘယ်ဘာသာမှကိုယ်ကိုယ်ချင်းမရှိဘူးကျွန်တော်မိသားစုမှာကျွန်တော်အမေကသူအင်အောင်ကြခင်1968နဲ့90တွဲမှာ movement တစ်ခုရှိခဲ့ပါတယ်အဲ့ movement အကြောင်းကိုကျွန်တော်ထင်တယ်တော်တော်များများမသိကြဘူးအဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ဒီမြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့ Islam ဘာသာဝင်အမျိုးသမီးတွေကိုဒီ evening မှာ namaz အမျိုးသမီးသားတွေနဲ့တန်းဖတ်ခွင့်မပြုဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ကွင်းရှိတယ်ကျွန်တော်အလုံးရန်ကုန်မြို့အလုံးမှာဆိုရင် idga ဆိုတဲ့ကွင်းရှိပါတယ်ဒီ idga မှာအမျိုးသမီးတွေကိုဖျားဝတ်ပြုခွင့် namaz ဖတ်ခွင့်မပြုတဲ့အတွက်အမျိုးသမီးတွေကသူတို့ဒီခြုံပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အမျိုးသမီးဒုနဲ့အဲ့တကားကိုဖြတ်ဝင်ပြီးတော့အမျိုးသားနဲ့တန်းလူဒီ namaz ဖတ်ခွင့်ရဖို့ကြိုးစားခဲ့တဲ့ movement ရှိတယ်အဲ့ movement ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဆရာတယောက်ကမှတ်တမ်းတင်ထားတာလို့ရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့
ဒီဗမာပြည်နဲ့ဗမာပြည်မှာမြန်မာစကားနဲ့ရေးတဲ့စာအုပ်တွေဘယ်မှာမှကျွန်တော်မတွေ့ရဘူးတရီမီဒီယာမှာလည်းမတွေ့ဘူးဆိုလိုချင်တာဒါအင်တန်ကောင်းခဲ့တဲ့ဒီအမျိုးသမီးတွေတန်းလူလှူရှာရေး movement တစ်ခုဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြီးကျွန်တော်သမိုင်းမှာဘယ်တော့မှပေါ်မလို့ပြောရင်တော့စာသင်ခန်းထဲမှာခင်ဗျားတို့ဘယ်တော့မှမသင်ရတဲ့မြန်မာပြည်သမိုင်းထဲမှာဒါမျိုးတွေပါပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီကာလကနေစပြီးအခုကျွန်တော်ဒီຫນွေဦးတော်လှန်ရေးတော့ February match တွေမှာကျွန်တော်ထမိန်ငယ်အလံထူကြတယ်ထမိန်ကောင်းပေါင်းတွေပေါင်းကြတယ်အထိကျွန်တော်လူ့ခွေစီကိုပြုပြင်ကြောင်းလဲမှုတွေတွေးခေါ်အနေနဲ့တဲ့ကြောင်းလဲမှုတွေအတွက်စူးစမ်းခဲ့ကြပါတယ်အောင်နေမှုလည်းရတဲ့လောက်ရခဲ့တယ်လို့ကျွန်တော်ယူဆရမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီone day အကောင်းတဲ့တခုကတော့ဒီဒေါ်လာရေးမှာပါဝင်နေတဲ့လူတွေကိုယ်တိုင်ဒီပင်ဒီလိုမန်နယ်ပွဲတွေမှာကျွန်တော်အစပေါ့နော်ဟိုဒီလိုပါဝင်မှုကတော့ဒါ one day အကောင်းတဲ့အချက်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်ကတော့ဒီအမျိုးသမီးတွေတန်းလို့အခွင့်အရေးပါကျွန်တော်ဆက်ပြီးပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် organic movement တွေဆိုတော့ကျွန်တော်အမေခစ်ကလုပ်ခဲ့တဲ့ movement လိုမျိုးတွေကျွန်တော်လုပ်ခွင့်စီရမှာရှိခဲ့တာတွေပေါ်ထုတ်တင်လို့အဲ့ဒါတွေပြန်ပေါ်လာအောင်လေးလုပ်တင်ကျွန်တော်တို့ဒီအခွင့်အရေးအကြောင်းပြောနေတဲ့ကိစ္စတွေဒီအဲကွန်ကန်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုနေရာမျိုးကနေတစ်ဆင့်ကျွန်တော်လမ်းမပေါ်ဒီကြောက်အောင်သွားမယ်လူဦးတော်လိုင်းမှာတော့ကျွန်တော်လမ်းမပေါ်ဒီဆင်းခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ဒီမြန်မာစစ်တပ်ကနေပြီးတော့တက်ပြတ်မှုနဲ့လူကျွန်တော်ဒါတွေနောက်ဆုံးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တော်လိုင်းအင်အားစုတွေထိန်းချုပ်ထားတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်ဒီရှိနေတဲ့နေရာတွေမှာကျွန်တော်ဒါတွေကိုဆက်လက်လှုပ်ဆောင်မှုလိုတယ်အဲ့လိုလှုပ်ဆောင်ခြင်းအားဖြင့်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီManelမှာPanelမှာပြောတာတော့ကျွန်တော်တို့ social media မှာပြောတာတော့ဆိုတာကျွန်တော် class ရဆိုရင် elect ဖြစ်ပြီးတော့ဟိုဖြစ်တဲ့ပြောခွင့်ရှိတဲ့သူတွေပဲပြောနေတာတကယ်အဲ့လိုအခွင့်အရေးမရတဲ့အမျိုးသမီးတွေအများကြီးပဲအဲ့တော့သူတို့တွေအခန်းကဏ္ဍတွေကိုလည်းကျွန်တော်ညှင့်တင်ဖို့အတွက် organic movement တွေပေါ်လာဖို့လိုတယ်ဒီမှာကျွန်တော် case study လေးနှစ်ခုပြောသေးတယ်တခုကတော့ဒီ social media ပေါ့နော်ကျွန်တော် monitoring လုပ်တဲ့အခါတွေ့ရတယ်နှစ်ခုတခုကတော့ဒီဗုဒ္ဓဘာသာယုံကြည်ကိုယ်ဝယ်မှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့လွန်ခဲ့တဲ့တစ်နှစ်ခွဲလောက်အတွင်းမှာဒီမှာဒီ Facebook status တခုတော်ခက်စားပါတယ်အဲ့ဒါတော့ဗာလဲဆိုရင်အမျိုးသမီးတွေရဲ့ပင်ကိုယ်သဘာဝခန္ဓာကိုယ်ကအနံ့အသက်ထွက်တတ်တဲ့အတွက်နံတက်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီဗုဒ္ဓခေတ်မှာတော့ဗုဒ္ဓနဲ့တန်းတူအဲ့လိုမသွားဘူးဆိုရင်နော်ဒါကကျွန်တော်ဖိရကအထောက်အထားလေးကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာမဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ social media status ကိုတောင်းနေချီတဲ့အမျိုးသမီးတွေကိုယ်တိုင် share လုပ်ခဲ့ကြတယ်အင်မတန်ဝမ်းနည်းဖို့ကောင်းပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒါကျွန်တော်ကအဲ့လို study လုပ်တော့ဒီ Facebook group တွေမှာတွေ့ပါတယ်အဲ့ဒါကြတော့ပါလဲဆိုတော့တချို့ group တွေမှာ Islam ဘာသာဝင်အမျိုးသားတွေကရေးသားတာတွေ status တွေနော်ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့အမျိုးသမီးဆိုတာကအမျိုးသားတွေကိုလုံကျွေးပြုစုဖို့အတွက်ပဲဆိုတဲ့ idea တွေကိုပြောကြတယ်အဲ့ဒါကြီးလည်းပတ်သက်ပြီးတော့လေ share တဲ့သူအများစုဒီအမျိုးသမီးတွေဆက်ဖြစ်နေတော့လေကျွန်တော်ဝမ်းနေတွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ဆိုလိုချင်တာကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီအမျိုးသမီးတန်းလူအခွင့်အရေးဆိုတဲ့ movement တွေသွားတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ hotel တွေ aircon တွေပြပွဲတွေပြခန်းတွေကနေကျွန်တော်လမ်းမပေါ်ထိရောက်အောင်လုပ်ဖို့လိုပြီးတော့လူထုပါဝင်တဲ့ movement တွေကိုပေါ်ဆောင်ဖို့လိုတယ်အဲ့အတွက်ကျွန်တော်ပြင်တဲ့ပညာရေးဒီအမှန်တန်အရေးကြီးတဲ့အခန်းကဏ္ဍပါဝင်လို့အခုဒီနွေတော်နိုင်ရဲ့ပါဝင်ကျွန်တော်ခေတ်ဆက်ဆက်ပါဝင်ခဲ့ကြတဲ့လှုပ်ရှားကြတဲ့တန်းလူရေးအတွက်လှုပ်ရှားကြတဲ့အမျိုးသမီးခေါင်းဆောင်တွေကျွန်တော်တို့ပြည်သူနဲ့တရားရေးဖြစ်ပြီးပါဝင်နိုင်တဲ့အခင်းချင်းထက်အောင်ဖန်တီးဖို့လိုနေလို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ကျွန်တော်ဟို strategy အကြောင်းတွေပါတယ်ကျွန်တော်အများကြီးမသုံးတတ်တတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီနေ့အနေနဲ့တော့အဲ့လိုလေးရှိပါတယ်ကျွန်တော်ထင်တယ်ဒါနောက်ဆုံးတချို့တော့မဟုတ်သေးပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီညမှာဂုဏ်ပြုချင်တာကဘာလဲဆိုတော့ဒီနေ့ဆက်ဆက်ကနေစပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဗမာပြည်ရဲ့ပြုတင်ကြောင်းနေမှုလှုပ်ရှားမှုတွေမှာပါဝင်ခဲ့တဲ့ကျွန်တော်ဖော်ထုတ်ဖို့လိုတယ်သူတို့ဂုဏ်ပြုပေးဖို့လိုပါကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးကနေစတင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တန်းလူရည်လူခွင့်နေတော့ကျွန်တော်တို့ပါဝင်ခွင့်နေအတွက်တိုက်ပွဲဝင်ကျွန်တော်ထင်တယ်ဒီ Manel ဆိုတာဒါလွယ်လွယ်ကူကူပဲ Manel ဆိုတာကျွန်တော်တဦးချင်းစီကြာပြောခွင့်ရှိတဲ့လူဆိုတာဗမာပြည်မှာဒီ panel တွေမှာဝင်ပြောနိုင်တဲ့လူဆိုတာတရားမပြည့်ပါဘူးယောက်ျားပဲဖြစ်ဖြစ်ဟုတ်ကြည့်လိုက်ကျွန်တော်နှစ်ပတ်လောက်အတွင်းမှာကြည့်လိုက်အရင်ကဒီလူတွေကြီးပဲဒီလူတွေခေါင်းထဲမှာပြောင်းမယ်ဆိုတဲ့အတွေ့ရောက်သွားရင် Manel ဒီပျောက်သွားမှာဒါမဲ့အောက်ခြေမှာရှိနေတဲ့အမျိုးသမီးတွေမပါဝင်ခွင့်ဟာကန့်သက်ခံရမှုကိုကျွန်တော်တိုက်ဖို့လိုတယ်လို့ကျွန်တော်မြင်ပါတယ်ဒီကျေးဇူးတင်ပါတယ်Strategies now. There was a question on Facebook which actually asked about local strategies, but also asked what would be a regional strategy to really to be applied to encourage women participation, especially at the parliamentarian level. She is with the ASEAN parliamentarian for human rights, so particularly interested about what strategy can be applied at the regional level to also increase participation in regional as well as national bodies. Any quick thought on that before closing the session? I think one or two things. Recently, I
I saw the headline. What's that? Gender equality held hostage at UN. That was a headline. Gender equality held hostage at UN. UN, United Nations itself has been, has declared women's rights and SDG and all those things. We have all sort of topics, all sort of issues related to women you could possibly think of that has already adopted and approved by UN. But you can approve the document all you want if there's no mechanism to follow it, if there's no funding to follow it, if nothing happened. I think in every single countries, in every single bodies, adopting a policy is one thing, but actually including a mechanism to implement those principles or policies and the funding and making sure that there is funding for those, that's really important because we're talking about regional and international, right? But in the end, it's all about local. In the end, you can talk about regional, international, all you want. In the end, it's all about local. It's all about what happened from the bottom up. It's never about the top down. So then how do we make sure that those funding, those mechanisms truly trigger down to the local communities that are truly needed? That's also very difficult because we know that if we actually get to audit UN itself, majority of the funding were there. It's never here. I'm not very familiar with ASEAN mechanism, so I think you can talk about ASEAN mechanism. So I think we, this kind of thing. So to conclude, to just summarize what I just said, it's really important to not just simply adopt the mechanism, the policy, but to have a mechanism, to have enough funding for it, but also to make sure that those mechanisms and funding actually get to the community, get to the grassroots level, not there. Okay, Indria, maybe you want to say something about the regional level? I mean, it's interesting, this region has had a lot of women leaders, contrary to other parts of the world, right? All Indonesia, the president, Philippines, and Myanmar, and Aung San Suu Kyi. Here we had the prime minister woman, and yet women representation is low. So that is a commonality of the region. So maybe there is other commonality that can be addressed together. Please. Yeah, I think first of all I would like to say agree that it is mostly important in the local level, but probably we still have a little hopes that under the ASEAN we have the ASEAN Commission Women, ASEAN ACWC, the ASEAN Committee on Women and Children. But to be honest, even though the mechanism is there, but to be honest, it's not really seen, even in Indonesia, what they do. But of course, as a strategic level from us as a civil society, we also have to ensure about that one. I'm not sure whether how they can have an exchange, because like in Indonesia, they have a grand strategy to ensure the women participation in the parliament. And of course, I think if the question comes from the interparliamentarian ASEAN, I think they should actually ensure that it is also including among the parliamentarian itself, because sometimes the initiative internally will be more useful as well for them. And I think a part of small numbers in the parliament, but we also knew some women leaders as well in the parliament who we believe that also could taking active in ensuring the women participation in the parliament. Of course, as civil society, we will support it, and of course, I know some NGOs also providing some technical assistance, training, capacity buildings. But again, I think it has to become from their internally as well. Yeah. So, thank you. Jennifer, this is Fernida. I know that you also always try very much to put the women MP in every activity of APHR. But however, I also would like to mention that it should be start from national level. Usually, also in the Thai Parliament,
it should be also push more women to play some more role in the committee of the ASEAN Parliamentarian on Human Rights. So if you have more women to sit there as a committee in the APHR, so it means that women can vote, women can raise the issue up, and usually that is the thing that it should be start from national and also at the committee level to make decision making in the APHR. So maybe we also should help her to suggest some good name of the women, who to sit in the committee of the APHR, then play some more role to make a decision making. I know right now the chair is a man. We need the woman chair or maybe vice woman chair. Okay, so a lot of work to do. We will continue to fight. I thank you for coming. Applause for all our I am with watch as well what it means. I am a feminist. This is how a feminist look like. Men and women can wear it. So please do buy. And then we have some food and drinks, Burmese food and drink for you. And on your way out, if you give a donation, we always appreciate SEA-Junction. Yes, I will finish after the donation, very important part. Don't forget to give a donation on your way out. And we have, so this exhibition will continue for almost 2 weeks more. But also we have another exhibition on the 3rd floor, which I really highly recommend, with photographers from 6 countries about the economic impacts and some of the issues related to COVID and the fact that indeed the government often fails to pay attention to social issues. We have heard the dramatic of women dying, pregnant women dying, but there are many other aspects: increased poverty, human rights violation, etc. You can see it very clearly in the photo from Philippines, Thailand, etc. Here downstairs on the 4th floor. And if you want something lighter, there are comics on the 5th floor. These are SEA-Junction activity. We are taking over the ACC, as you can see. Thank you very much for coming.